Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma barik lana fi Sa'ban wa balighna Ramadan. Yang saya hormati Tuan Imam, Tuan Bilal, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, para ilmuwan, guru-guru, ustaz dan ustazah, para jamaah, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, syukur kita kehadrat Allah SWT. Pada malam ini kita diketemukan semula dalam keadaan yang sehat. Pertemuan insya-Allah adalah pertemuan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Dan pada malam ini kita telah berada di Sa'ban yang ke-11. Mudah-mudahan bulan Sa'ban ini dalam keberkatan dan seterusnya kita disampaikan untuk sampai ke bulan Ramadan, insya-Allah. Itulah yang kita harapkan. Kita akan menemui bulan Ramadan yang saya kira tidak berapa lama lagi, lebih kurang dalam 19 hari lagi lah, insya-Allah. Tuan-tuan hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian, untuk itu marilah kita sama-sama menghayati pertama sekali bulan yang telah meninggalkan kita, yaitu bulan Rajab. Ya, mudah-mudahan sepanjang bulan Rajab itu dalam keberkatannya. Sejarah yang kita ketahui, cerita yang menarik, mudah-mudahan ianya dapat memberi pengajaran dan kita mengambil pengajaran daripada cerita di mana Rasulullah SAW di Isra' Mi'rajkan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, jadi marilah kita sama-sama mengambil pengajaran daripada Isra' Rasulullah SAW. Kita tidak mau cerita dia punya ceritanya, sebab ceritanya kita dah ceritakan selalu dan setiap tahun. Cuma pengajaran daripada sejarah tersebut, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Isra' ayat yang pertama yang berbunyi, Subhanallazi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ini adalah satu perjalanan Rasulullah SAW yang disebut sebagai perjalanan yang agung. Yang dijalankan itu ialah Nabi yang agung, dan yang memperjalankan itu ialah Zat yang agung, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Kenapa Allah Subhanahu wa taala memulakan ayat ayat pertama Al-Isra itu dengan Subhanalladzi, yaitu dengan lafaz tasbih. Okay. Lafaz tasbih Subhanalladzi, maknanya lafaz itu lafaz yang memuji Allah SWT, yang artinya maha suci Allah.
kita disuruh selalu bertasbih, kerana tasbih itu banyak fadilatnya tuan-tuan. Ucapan tasbih itu banyak fadilatnya. Jadi kita ambil pengajaran daripada ayat tersebut, yang mana Allah Ta'ala menyebutkan tasbih pada permulaan ayat. Kenapa? Kerana Allah SWT itu menyuruh hambanya supaya bertasbih, mengucapkan tasbih, kerana ucapan tasbih menunjukkan hamba itu sedang memuliakan dan mengagungkan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila kita bertasbih, maknanya kita memuliakan Allah dan mengagungkan Allah Ta'ala. Yang mana subhanallah, maknanya maha suci Allah. Maha suci Allah daripada sifat-sifat kelemahan, seperti tidak berkuasa, tidak kaya, tidak berilmu. Jadi semua itu menafikan bahawa kita sentiasa memuji Allah Ta'ala dengan sifat-sifat yang wajib Allah Ta'ala yang 20 itu, iaitu Allah Ta'ala maha perkasa, maha agung, maha besar, maha hidup, maha kaya, maha berilmu, dan semuanya maha itu yang layak hanya pada Allah Subhanahu Wa Taala saja. Inilah tauhidnya dalam kitab, dalam ayat tersebut dan cerita tersebut. Dan juga tasbih itu disebutkan bahawa sesiapa orang yang bertasbih, maka dia dapat melapangkan dada. Orang-orang yang bertasbih itu dapat melapangkan dada. Bila kita rasa sebab, kita rasa tertekan, stres, kata orang zaman sekarang cakap stres, kita banyakkan tasbih, kerana tasbih itu akan melapangkan dada, sebagaimana Allah SWT berfirman dalam Al-Quran, yang artinya di mana ketika suatu ketika Nabi Muhammad SAW dihina, dicerca dan macam-macam lagi lah yang dilakukan oleh kaum musyrikin, maka Allah Ta'ala mengetahui perkara tersebut dan Allah Ta'ala menyuruh Nabi Muhammad supaya bertasbih, kerana tasbih itu dapat melapangkan dada. Jadi itulah maknanya, kita kerana kita nak muliakan Allah SWT, maka kita lakukanlah, amalkan tasbih. Allah sangat mulia, tidak ada persamaan dengan apa pun, kerana dia mencipta segala-galanya. Jadi Allah Ta'ala itu sangat mulia, tidak ada persamaan dengan segala makhluk. Maknanya apa-apa saja, segala makhluk tu apa-apa saja, kerana makhluk itu dijadikan, dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi Allah sangat mulia. Kalau tuan-tuan kata, kalau kita kata Allah wujud, manusia pun wujud, sama tak? Pada lafaz sama, pada perkataan sama. Wujud, Allah Ta'ala wujud, manusia wujud. Tetapi pada hakikatnya, bahawa wujudnya Allah Ta'ala dan wujudnya manusia tak sama. Wujud Allah Ta'ala tidak ada permulaan, dan hidup Allah Ta'ala atau hayat Allah Ta'ala tidak ada kesudahan. Berbeza dengan makhluk, contohnya manusia. Wujud manusia ada permulaan, maknanya sebelum adanya saya, tidak ada saya. Faham? Sebelum ada saya, tak ada saya, ada ruang kosong.
Tak ada saya. Bila ada saya, maknanya baru. Saya dikatakan baru ada, baru wujud. Lepas itu dah ada, tak ada lagi. Bila dah mati. Bila mati tak ada. Itu maknanya makhluk ini, adanya makhluk, wujudnya makhluk didahului oleh tiada, dan adanya hidupnya makhluk ada kesudahan. Ini berbeza. Jadi tetapi tidak pada Allah SWT, kerana Allah Ta'ala itu sangat mulia. Dialah yang menciptakan segala-galanya. Baik. Subhanallazi Asra ni maknanya memperjalankan. Siapa yang memperjalankan? Allah Ta'ala yang memperjalankan. Asra, memperjalankan. Jadi macam yang saya pernah cerita dulu, saya berjalan, ada binatang kat kocik saya, lepas tu dia keluar, saya yang memperjalankan saya, binatang tersebut. Ini contoh je. Baik. Asra bi abdihi itu maknanya hambanya. Siapa hambanya? Yang diperjalankan ialah Allah, ialah Nabi Muhammad SAW. Yang memperjalankan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang dijalankan Nabi Muhammad SAW. Hambanya itu ialah Nabi Muhammad SAW. Dan bi'abdi lailan tu waktu malam. Kenapa waktu malam, tuan-tuan? Kenapa waktu malam? Waktu malam itu mempunyai fadilat berbanding waktu siang. Waktu malam itu ada fadilatnya berbanding waktu siang. Allah Azza wa Jalla menjadikan malam adalah waktu seorang hamba mendekatkan dirinya kepada Allah. Waktu malam, Allah Ta'ala menjadikan malam itu untuk hambanya mendekatkan diri kepada Allah. Dalam surah Muzammil ada disebutkan, yang artinya sesungguhnya ibadat di waktu malam lebih memberi kesan dan meresap dalam hati. Sesungguhnya bangun malam lebih kuat. Bangun malam itu lebih kuat, meyakini jiwa dan sangat berkesan. Jadi waktu malam yang Allah Ta'ala jadikan itu bukan hanya pada malam Lailatul Qadar, bukan hanya malam yang Allah Ta'ala memperjalankan hambanya saja. Waktu malam. Sekarang ini pun dia kata waktu malam. Sehingga kan Nabi Muhammad SAW dalam sabdanya kan ada yang bermaksud, semua kita ni dah selalu dengar, berjamaah pada waktu, minta maaf, sesiapa yang berjamaah pada solat Isya, dia akan mendapat setengah malam beribadah, kan? Dan apabila disambung lagi pada waktu subuh, dia seolah-olah beribadah sepanjang malam. Itu sebab malam, itu sebab tu keistimewaannya pada waktu malam. Dan kalau kita nak bermunajat dan sebagainya, itu juga adalah waktu malam yang paling baik. Sebab waktu malam itu waktu yang tenang, waktu yang tenang. Hadis Nabi Muhammad SAW yang menyebut orang yang menghidupkan malam dengan ibadah adalah calon ahli surga. Sopo-sopo sing nguripke waktu malam, contohnya bangun tengah malam, beribadah waktu malam, bangun dan beribadah, melakukan ibadah, maka dia adalah calon surga. Ini Nabi Muhammad SAW yang berkata. Jadi kita, mudah-mudahan kita ni adalah orang-orang yang mampu melakukannya. Baiklah tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Jadi itu pengajaran yang kita ambil daripada cerita Isra dan Mi'raj. Berentetan pula pada
bulan Sa'ban. Sekarang kita tiba dah dalam bulan Sa'ban. Kerana disebutkan bulan Sa'ban ni adalah bulan kita memperbanyakkan amal, yang disebutkan seperti pada bulan Rajab itulah bercocok tanam, bulan Sa'ban membaja, membesarkan dan menyuburkan tanaman, dan pada bulan Ramadan itu bulan menuai. Tetapi dalam, kalau yang laki-laki lah, laki-laki minggu lepas apa tajuknya, mana-mana yang dia tak khusyuk dia boleh ingat. Kalau dia tengah khusyuk, kalau tengah salat Jumaat ni tengah tengah khutbah tengah khusyuk, memang dia tak ingat. Agak-agak apa tuan-tuan? Bulan Sa'ban yang dinantikan. Tajuk dia. Cerita tentang bulan Sa'ban. Kenapa bulan Sa'ban? Kebanyakan orang dalam Rasulullah SAW bersabda yang sebahagian artinya begini. Bulan Sa'ban itu letaknya di antara bulan Rajab dan bulan Ramadan. Dan ramai di kalangan manusia yang terlepas pandang bulan tersebut. Sebab bulan Rajab ni ada sejarah besar. Apa sejarah besarnya? Yaitu Isra' dan Mi'raj. Sebab tu mudah orang ingat, mudah orang kenal, mudah orang tahu. Bulan Ramadan puasa, lepas tu ada tarawih. Memang kenal lah, kita terkenal lah dengan bulan tersebut, mudah. Tapi bulan Sa'ban ramai orang terlepas pandang, sebab dia tak ada apa peristiwa pun, tak ada peristiwa. Cuma ada, sebenarnya ada kelebihan-kelebihan pada bulan Sa'ban. Apa dia punya kelebihan? Yaitu bulan ini adalah salah satu daripada bulan yang Allah Ta'ala menerima keampunan daripada makhluknya, daripada manusia, hamba-hambanya. Bermula daripada awal bulan hingga akhir bulan. Kita tak tahulah dia punya masanya bila, tetapi dalam sepanjang bulan. Sebab itu kan ada dalam khutbah tersebut Rasulullah SAW memperbanyakkan berpuasa pada bulan Sa'ban, sehingga kan sahabat bertanya, kenapa Rasulullah, saya tengok Rasulullah lebih banyak berpuasa daripada bulan-bulan yang lain? Kata Rasulullah, pada bulan ini Allah segala amal-amal ibadah diangkatkan untuk dipersembahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada bulan Sa'ban. Jadi tuan-tuan, mengikut ulama, apa yang diceritakan oleh ulama, dicakapkan oleh ulama, bahawa amal kita ini, amal kita yang kita lakukan, ibadah kita, apa semua, dilaporkan kepada Allah SWT 3 peringkat. Yang pertama, harian. Mana harian, tiap-tiap hari lah. Harian, tiap-tiap hari. Yang kedua, mingguan. Dan yang ketiga, tahunan. Setahun sekali. Jadi kita perhatikan dan kita hayati. Macam mana? Yang harian ini, setiap hari laporan apa yang kita lakukan ini, sama ada perkara yang baik atau perkara yang tak baik, sampai kepada Allah, dibawa untuk dipersembahkan kepada Allah SWT oleh malaikat. Apa yang dicatat oleh 2 malaikat di kanan kiri kita. Malaikat apa tuan-tuan?
Raqib dan Atid. Itu mencatat kebajikan, mencatat kejahatan setiap hari. Bila masanya, apa yang diceritakan oleh ulama, iaitu pada waktu subuh. Pada waktu subuh buat laporan, kita punya laporan akan dinilai oleh Allah SWT, sampai kepada Allah Ta'ala. Sebab itu waktu itu, malaikat yang bertugas pada waktu malam itu membawa kita punya laporan baik ataupun laporan tak baik, dibawa, dipersembahkan kepada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tanyalah. Sebenarnya Allah Ta'ala tahu saja untuk bertanya lah kepada malaikat, kan? Allah Ta'ala maha mengetahui. Tanya, hambaku sedang buat apa ketika kau bawa laporan ini kepada aku? Kalau kita sedang solat berjamaah, bangun subuh awal-awal, pergi berjamaah, cantik lah laporan kita. Tapi kalau waktu itu kita tengah mancal selimut, kurang baik lah. Gitulah dia punya laporannya begitu. Kita punya itu harian, setiap hari, setiap hari dibuat laporan. Selepas itu seminggu sekali, mingguan. Mingguan tu bila masanya? Iaitu pada hari Khamis. Pada hari Khamis, waktu asar. Pada hari Khamis. Oh, minta maaf, tadi semula. Sebelum pergi kepada mingguan, pergi pada harian ni, ada setengah pendapat ulama mengatakan bukan selain daripada waktu subuh, ada yang berpendapat, yang memberi pendapat pada waktu zuhur. Pada waktu zuhur. Sebab itu, pada waktu zuhur, Rasulullah SAW tidak pernah meninggalkan solat sebelum zuhur 4 rakaat. Rasulullah SAW tak pernah meninggalkan solat sebelum solat zuhur 4 rakaat, solat sunat 4 rakaat. Dalam satu hadis yang disebutkan, siapa-siapa yang mendirikan solat sunat zuhur 4 rakaat dijauhkan daripada api neraka. Kita kan selalu kita bermohon, berdoa, jauhkanlah aku daripada api neraka. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Kita jauhkan daripada api neraka. Baik. Pada hari pada ni pergi kepada mingguan. Mingguan pula, iaitu pada hari Khamis. Sebab itu hari Khamis ini disunatkan berpuasa. Pada hari Khamis laporan kita disampaikan kepada Allah SWT mingguannya. Dalam seminggu kita, selain daripada hari-hari, dalam seminggu terkumpul, bawa pergi jumpa Allah, dipersembahkan kepada Allah Taala oleh malaikat. Dan pada waktu itu sekiranya ketika diangkat amalan kita sedang melakukan kebaikan, sangat baik. Sehingga Rasulullah SAW bila ditanya oleh sahabat kenapa Rasulullah SAW banyak berpuasa, sebab aku suka kalau amalku diangkat untuk disampaikan kepada Allah Ta'ala, keadaan aku sedang berpuasa. Begitu. Sebab itulah hari Khamis disunatkan berpuasa. Kalau hari Senin berpuasa kerana hari Senin itu kelahiran Nabi Muhammad SAW. Jadi Senin, Khamis,
kita sunat berpuasa. Baik. Ya, itu yang mingguan. Yang mingguan. Sekarang ini yang tahunan. Tahunan pula, ya, tahunan pula pada setahun sekali pada bulan Sa'ban. Pada bulan Sa'ban. Sebab tu pada bulan Sa'ban orang-orang dulu, kalau orang dulu kan, orang dulu tua-tua kita dulu, naik bulan Sa'ban disebut bulan apa? Bulan Ruah. Ruahan. Unggahan. Doa untuk keluarga kita yang telah kembali ke rahmatullah. Ustaz. Ya. Harian, mingguan, bulanan tak ada. Dah. Dia sing email ulama, sing ngomong ulama tahunan ni. Jadi mingguan tu nak tahun. Jadi tolong kali 3 pasal aja. Menawani nak aku tak terbaca lah, tapi setelah yang aku baca 3. Harian, mingguan, tahunan. Setahun sekali. Jadi setahun sekali kita dikumpul sokeh ni. Yes, dalam setahun ni sakah ni ditampaikan kepada Allah Ta'ala. Jadi sebab itulah melu ulama yang mengajarkan kita kon kita ngamal ke daripada awal Sa'ban itu sampai teko dan seterusnya lah, jangan bulan Sa'ban saja, tapi sebab kita nak merentennya bulan Sa'ban tu sebab amal kita disampaikan kepada Allah SWT. Jadi kita kalau dapat, mari kita hidupkan malam yang pertama sekali pada malam nisfu Sa'ban. Dan malam nisfu Sa'ban ini kebetulan jatuhnya pada malam Jumaat akan datang. Malam Jumaat. Wislah malam Jumaat. Lepas itu malam nisfu Sa'ban. Jadi berganda-ganda dia punya kebaikan. Sebagaimana yang Imam Syafi'i menyebutkan, Imam Syafi'i itu mazhab kita. Mazhab Syafi'i. Imam Syafi'i menyebutkan ada 5 hari, 5 tempat doa mustajab. Doa mustajab 5 tempat. Yang pertama malam Aidilfitri. Saya dah sebutkan jugalah, saya pernah sebutkan. Mana yang ingat, yang tak ingat jadi tahu lagi. Malam Aidilfitri, dongane kita dimustajabkan oleh Allah SWT. Malam Aidilfitri, hari raya yang pertama. Jadi kita hari yang pertama ojo sibuk lah, kupate lah, apa kabeh wis entek lah, wis siap. Yang kedua malam Aidil Adha. Malam Aidil Adha 10 Zulhijjah. Ngesok kita arek solat hari raya Aidil Adha. Malam Aidil Adha. Yang ketiga malam awal Rejab. Malam awal Rejab. Wis lepas lah. Kita jumpa lagi tahun depan insya-Allah kalau dipanjangkan usia kita. Rejab tahun akan datang. Dan yang keempat malam Jumaat. Malam Jumaat, setiap malam Jumaat. Doa mustajab tu. Tempat-tempat doa mustajab. Malam-malam doa mustajab. Dan yang kelima malam nisfu Sa'ban. Yang kelima malam nisfu Sa'ban, iaitu pada hari Kamis malam Jumaat akan datang. Kamis malam Jumaat. Memang ada double 2 tu. Double 2 dia punya mustajabnya. Satu mustajab kerana pada malam Jumaat. Yang kedua mustajabnya ialah malam nisfu Sa'ban. Bermula bulan Rejab Allah Ta'ala gandakan setiap amal 70 pahala. Bulan Sa'ban digandakan hingga 700. Bulan Ramadan 1000 malah
digandakan lebih daripada itu. Hanya Allah Ta'ala saja mengetahui. Jadi pada malam apa ni nisfu Sa'ban, marilah kita hidupkan malam tersebut. Malam tersebut kita hidupkan dengan macam mana kita nak hidupkan, iaitu bermulanya daripada jatuh matahari. Bermula pada jatuh matahari. Matahari hari Khamis, iaitu pada 14 Sa'ban. Jadi malamnya malam 15. 15 itu setengah bulan. Yang disebut nisfu. Nisfu itu separuh. Nisfu itu separuh. Kalau Cina cakap puan. Puan. Separuh pun tu puan lah. Kalau kita setengah. Baik. Jadi pada malam itu kita hidupkan dengan membaca Yasin. Baca Yasin, amalan yang disyurkan kita membaca Yasin 3 kali. Ini memang mesti kerja ni pun wong-wong zaman biyen mesti kerja ni. Baca Yasin 3 kali. Yasin yang pertama minta kita panjangkan umur kita dalam kebaikan, tapi panjang umur yang dalam umur yang baik. Ojo umur sing kita iki melakukan sing tak baik. Sebab siapa dia yang baik panjang umurnya, iaitu mereka yang panjang umur tapi dia dalam kebaikan. Maknanya dia panjang umurnya kerana dia nak melakukan kebaikan kepada Allah SWT. Panjang umur. Lepas tu baca yang kedua, kita minta dilempahkan rezeki, murah rezeki, mewah rezeki kita. Minta je lah. Sebab Allah Ta'ala itu dia bagi ruang kepada kita. Kau minta je, aku akan makbulkan. Minta lah. Minta. Kita tak tahu cakap Arab, cakap Melayu. Tak tahu cakap Melayu, cakap jauh. Sebab Allah Ta'ala yang mencipta suara, mencipta bahasa. Jadi dia akan tahu. Murahkan rezeki, lempahkan rezeki. Tapi nak kok ngomong apa ni, biar jaluk kok orang duit orang kakek. Kita kena tengok duit tak banyak tapi badan sehat. Rezeki itu bukan duit saja. Rezeki itu dapat isteri baik, rezeki. Dapat anak-anak yang ikut kata, rezeki. Dapat sehat tubuh badan kita, rezeki. Dapat jiran yang baik, rezeki. Ocopeh bila sebut rezeki duit tiba brol. Bukan gitulah kan. Baik. Lepas itu yang ketiga, kita baca Yasin yang ketiga, kita minta ditetapkan iman. Iman kita dalam keadaan yang teguh. Kita mohon kepada Allah SWT matinya kita mati dalam keadaan husnul khotimah. Pengakhiran yang baik. Pengakhiran yang baik. Jadi itu lakukanlah. Kita baca Yasin. Biasa kita baca Yasin kan. Kita biasa baca Yasin juga, tapi biasanya sekali je. Yang ini kita buat 3 kalilah. Baik. Itu memang dianjurkan. Dianjurkan untuk kita menghidupkan malam nisfu Sa'ban. Okey. Pada besoknya kita disunatkan berpuasa. Puasa nisfu Sa'ban. Disunatkan berpuasa. Dia sebenarnya tidak ada ibadat-ibadat khusus. Pada bulan ni tak ada ibadat khusus. Cuma bila kita disarankan untuk melakukanlah, untuk kita amalkan perkara-perkara yang baik.
Esoknya kita puasa. Kalau kita puasa besok hari Jumaat, kan puasa hari Jumaat, kita kalau puasa hari Jumaat kita kena gandingkan dengan, kalau baik, kalau bolehlah gandingkan sebelumnya atau selepasnya. Gitu. Baik. Jadi kita gandingkan hari Kamisnya kita puasa, lepas tu hari Jumaat kita puasa lagi. Jadi itu amalan yang baiklah. Kita lakukan puasa nisfu Sa'ban namanya. Baik. Selepas itu kita hidupkan waktu malamnya kita hidupkan. Macam mana kita nak hidupkan malamnya? Kalau kita memang tak pernah pun berjaga waktu malam kerana kita menghidupkan Qiyamul Lail, kita bangunlah pada waktu itu. Kalau terbangun, kalau tak terbangun, ya sudah, ya wes. Ni orang iso tangi apa ya tak? Kita ya pun tak apa jugalah, sebab tidurnya itu tidur ibadah. Nek lungo jamaah ngisak, nek lungo jamaah subuh, tapi nak kok ora ngisak, ora subuh, ora ya wis. Ngono lah. Jadi itu semua ni ialah benda tu tak ada paksaan kan. Tak ada paksaan. Siapa sing gawe entuk, siapa sing tak gawe ya ora entuk. Ngono. Tapi yang wajib jangan tinggal. Yang wajib, kalau sembahyang wajib apa semua, itu memang mau tak mau kena buat. Yang itu kena paksa. Tapi yang ini ya cuma kita sarankan ajalah, kita buka ruang macam ni supaya kita dapat melakukan. Baik. Kalau kita boleh bangun malam, apa pertama yang kita lakukan? Yang pertama kita lakukan, kita ucapkan La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wal hamdu wa yumitu ala kulli syai'in qadir. Lepas itu sebelum kita apa-apalah bangun, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar Allahumma firli, cukup. Itu ucapan selain daripada alhamdulillahilladzi ahyana ba'da amatana wa ilaihi nusur. Kita ucapkan situ. Azan dulu. Dia punya cerita dia tak habis ni, nanti nak habiskan sikit, tinggal sikit pun. Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, jadi pada malam itu yang pertama bila kita bangun tadi baca subhanallah, baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wal hamdu wa yumitu ala kulli syai'in qadir wala haula wala quwata illa billahil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil azim. Lepas itu kita baca Allahumma firli Allahumma firli, cukup. Allahumma firli. Dan apa yang kita sunat lakukan pada malam itu, iaitu pertama kita ambil uduk lah. Ambil uduk. Dia punya ranking dia sembahyang dia gini. Mula-mula dah ambil uduk, buat solat uduk 2 rakaat. Lepas itu solat taubat. Solat wudu, solat taubat. Solat taubat 2 rakaat. Lepas itu buat solat tahajud 2, 4, 6, 8. Boleh? Nek mampulah. Nek sekali we pun wis ngelentruk, loro wis ngentruk, ya wis lah, ora apa. Tak apa, yang mampu. Ini buat 8. Dan lepas itu buat
salat witir. Tutuplah tuh. Dah salat witir dah tutup. Salat wudu, salat taubat, salat tahajud. Minta maaf, satu tertinggal. Lepas salat tahajud, salat hajat. Salat hajat. Gawelah hajat apa-apa pun. Sebelum salat witir, salat hajat dulu. Kalau kita nak minta hajat apa-apa saja. Nak wong sing lanang ki mana wak cuki kok lamblaju lah. Kan mana tahu untuk jodoh meneh arek golek jodoh. Hajatlah apa-apa hajat. Jadi ada 4, ada 5 lah. Salat wudu, salat taubat, salat tahajud, lepas salat tahajud, salat hajat, dan tutup dengan salat witir. Ini ranking salat kita pada waktu malam lah. Pada waktu malam. Sebenarnya kalau pada waktu malam-malam yang lain pun begitu. Tapi kalau kita dan pada utamakan pada waktu malam nisfu Sa'ban. Pada malam lain pun gitu, dia punya ranking dia sama. Wudu, taubat, sujud, tahajud, solat hajat, solat witir. Nek mampu, nek orang mampu, yo wis gawe krungu wae cukup lah. Kayak krungu cukup. Ya apa lah we krungu juga kan. Baik. Selepas itu banyak kan. Apa Pak? Wis tuwek ora ya Pak ya. Ngaji susulan bro. Oh iya, karena jegom Pak. Karena jegom. Jegom. Ya karena apa? Iki wis sembahyang isya, balik kowe turu ya wis kaya ibadat kok. Sembahyang isya nih kita, balik kita tidur beribadat tuh. Dikira ibadat setengah malam. Beribadat setengah malam. Ngesuk-isuk tangi subuh, sembahyang subuh. Ya entuk kaya kita ibadat satu malam. Kan kaya ngono. Kui untunge wong wedok ya entuk, sing wedok entuk, bukan sing lanang wae sing entuk, wong wedok pun entuk. Iyalah. Baiklah tuan-tuan, jadi lepas itu tasbih lah, bertasbih lah. Tasbihnya macam tasbih, tahmid, berarti tahmid alhamdulillah, tasbih subhanallah, tahmid alhamdulillah, tahlil la ilaha illallah, istighfar astaghfirullah. Pilih aja lah. 100 nek lebih ya lagi api. Seorang-orangnya 100, sebab ucapan-ucapan thayyibah itu adalah lebih utama. Ucapan-ucapan yang baik, thayyibah itu yang baik. Sebab amalan ibadah iki sing paling penak apa? Sing paling penak iki ucapan thayyibah. Nak arek ngamal amal lungo apa ki? Amal dia ada modal berat, kerjanya berat. Haji modalnya gede, kerjanya abot. Haji. Ono sing amal kuwi modalnya ringan, enteng modalnya, kerjanya abot. Poso modalnya enteng, sahur we modalnya karo niat, tapi lakonane nak gurkon ngelih ngono ora pelik. Kita iki biasa ngelih, tapi anak njogo panca indera yang paling payah. Ya, jaga mulut, jaga kuping, jaga mata. Nak wong lanang maring senggarang ya, maring senggarang ketok amoy nggo seket, ora didelok membazir ya. Didelok ngurang-ngurangi pahle. Lepas iki
delok handphone nang jero macam-macam. Orang untuk aurat iki moto. Tapi kalau setakat jaga jaga perut mudah. Tapi itulah panca indera susah. Jadi modal ringan, dia punya ibadatnya berat, kerjanya berat. Ada satu ibadat modalnya ringan, dia punya kerjanya pun ringan. Apa dia? Inilah ucapan-ucapan thayyibah. Tak ada modal pun. Subhanallah, tak ada modal. Enteng nang cangkem. Ada satu apa ni, kata Rasulullah SAW, dua kalimah yang ringan di mulut tapi berat timbangan di akhirat. Apa dia? Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Nang cangkem enteng nang cangkem, tapi nang timbangan akhirat berat timbangan pahala. Jadi pahala dia berat. Jadi lapas tasbih itu akan memberatkan timbangan pahala kita di akhirat. Jadi pilih je lah tuan-tuan. Mudah-mudahan kita dapat menghidupkan bulan Sa'ban ini dengan penuh keberkatan. Yang mana kita minta keberkatan, barik lana, berkatilah bulan Sa'ban, dan mudah-mudahan Allah SWT memanjangkan usia kita untuk berjumpa pada bulan Ramadan. Mudah-mudahan kita semualah diberi kesihatan oleh Allah SWT, dipanjangkan usia, dan dapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi cukuplah untuk kita pada malam ini. Mudah-mudahan kita dapat menghayati malam nisfu Sa'ban yang akan jatuh pada Kamis malam Jumaat, yaitu malam Jumaat akan datang inilah. Jadi malam itu kalau tuan-tuan rasa, kalau rasa-rasa ni macam Zulaili, imam muda ke doktor ke, malam tu kalau nak bunuh Yahudi pun tak masalah, boleh. Bunuhlah Yahudi. Itu pun tasbih juga Yahudi kan. Yang faham, tak faham, tak apalah. Sekonohlah. Jadi kita tutup dengan tasbih kifarah dan surah Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.